Notaðu tippið. 1x2. Við tippum. Kristoffer, hvað vantaði upp á hjá okkur til að klára þetta? Ég veit ekki, það vantaði bara meiri Við langaði ekki, fældi ég, jafn mikið í þetta og Grindavík. Við hefum einhvern veginn að berjast meira fyrir þessu í vörðinu. Ég meina að við vorum með þetta alveg alla tímann, en það vantaði aðeins sérstum minn helgi. Margir myndu benda kannski á núna, því ættu inn í einn erlenda leikmann. Hefur það einhver áhrif hérna? Ég veit það ekki. Ég meina okkar eru kannski ekki að skora mikið, skilju, en að meðan Kanadir hjá hinum eru að skora átti upp í 60 stig, þannig að það er alltaf spurning hvernig það vanti, sko, en við erum með þrjá landsliðsmenn og sterkan bekk og við erum alveg að geta að skila okkar og við séum ekki með tvo útlenska leikmenn. En þið voru sniðu, þið voru að geta að henda þessu frá okkur hérna í lokinni, sjáu það innbyrðist á telur hvert stig, þannig að þið gáðu ekkert eftir. Já, nei, ég meina, við erum frá bara skeitt í þessu lið og allir geta að skora, þannig að við bara reyndum að það. Svona framhaldi, hvað finnst þér svona helsta sem þið þurfið að fara að vinna í? Þetta sé ekki bara vörnin. Ég meina, við erum frábæra sóknarmenn, það geta allir skorað. En ég held að vanti aðeins svona upp á í vörnina. Ég meina, geta, eins og við heldum um, kannski í 40 ykkur stigum í sikrum hálfleiknum, en ég held að við erum að geta haldið liðið í svona 30 stigum. Ég meina, við erum frábæra varnarmenn og, veit ekki, það á að koma.